Sringsring, el swing and miss. Swing and miss. Esam championship game inmahsrlon Team Pokdong fin acn Pohnpei ac Team Hercules fin acn Tafunsak. Strike se, ball se pa oasr ingena ke count. El wacngihn. Chalar, chalar el sruhnguhllah ne tok ah, suhmaht na pwacye, Jeremy fin acn Pohnpei, el ngwetacng na. Amweni na saoklah. Score ingena. Kuht som nuh ke sringsring luhn Team Pokdong. Ma kahlwem ke box se met lucng, oasr utyak se oasr tari. Lineup luhn Team Pohnpei Pokdong pa inge, Chishan. Tuh lohng puhsracl Aaron. Team Pokdong el som Ichiban. Jeremy, center fielder. Jeremiah, Jefferson, veteran. Score ingena, srackna 1-0. Hercules. Score se luhn Hercules inge pa home run se lal pitcher, PJ Jacob Ned. First baseman luhn Team Hercules, Ben Ned. Third baseman luhn Team Hercules, Richie Skilling. Nimyac se ma oacyacpac ah. Kuht som nuh ke box se met ke sringsring se met luhn Team Pohnpei, Pokdong. Pitcher, pitcher. Pitcher met tuhkuh, ball. Pitcher kuh pa tuhkuh. Pitcher in wind up suhpwacma ball, pitcher kuh ball. Two balls, no strikes on landlord batter, Chishan. Ac tuh lohng puhsracl Aaron, ngan kang laulausen ako. Pitcher, Kobe, Ketchi. Wind up suhpwacma. Batter single ball. Ke netak, ngwale. Nga ngal selik. Wind up. Kalakun. Ball. Ball tolu, strike se pa sringina. Ke count. Pitcher, wind up, kalakun. Strike, sang lana batter, two down. Pitcher, batter, Chishan, single. Eme se lah Taishana. Okay. We're back. We're back. Srackna batter Chishan, batter se met luhn team. El, batter se met luhn team Poktang, Jason. PJ ngwetacng. Fahkahnacng. Strike. Strike. Puntale, puntale. See you, see you, banana. See you, banana. Strike out. Jason is strike out. Suhmaht na pwacye pitcher se. Championship game inmahsrlon team Poktang ac team Hercules. Sringsring lasyac luhn Pohnpei, Jeremy. Score 1, team Hercules, 1 and 0. 1 and 0. Oh, pa ingacn inel. Pitcher Hercules suhpwacma, batter Shinil, Ma se nga fin fahk tuh fein in tuhlihk inge tuh. Tacngactang na liye, etuh lah nga tiac arlac etuh. Kal, kom tiac ma srang nga ma Jeremy ah. Mineran el ma Jeremy. El pa kiyac pwacye. Kal, kuht siyuck sucu lal Yaksko inge in tiac kiyac pac kuht. Wis, kuht tiac ke mongo welah Sony ahkolah pa mongo, mongo oacna Kosrae inge, nu oacna Kosrae inge, mongo inge free. Ai, el fake na pwacye. Kunahngan ngwetlah siyuck lah suc inel uh. El fahk ma Jeremy. Na fuhkah. Suc na pwacye inel uh. Na fuhkah. El srihngilyac, tuhsruhktuh foul. Lwen uh off, tui, off, tui. Sroksroki paolah, sroksroki paolah. Championship game inmahsrlon team Poktang fin acn Pohnpei, ac team Hercules fin acn Tafunsak. Elah el srackna fahk ma Jeremy el sruhnguhllah na tok, sruhnguhllah na tok. Elah. Ngan sasaklah. TK. TK. Okay, Aaron. El fahk ma Jeremiah. Swing and miss. Sringsring ingena. El sruhnguhllah. Utuk. Strike luo. Championship game inmahsrlon team Poktang fin acn Pohnpei ac team Hercules fin acn Tafunsak. Oasr sensen luhk ingena. El sruhnguhllah ke loh. TK el sulpacna fal ke acn, fal ke acn na ngalselihk. Out. Wacngihn utyak. Wacngihn utyak piacng ah. Score 1, Team Hercules. 0, Team Poktang. 1 and 0, Team Hercules. Pitcher luhn team Pohnpei. Yeah. Batter, Benjamin. Benjamin Ned, wiyacl Gina Ned. Benjamin Ned, wiyacl Gina Ned. Ball, one strike. Felix, Sam, batter. Ball, one strike. Ben Cooper Ned pa batter luhn team Hercules ingena. Felix el suhpwacma, strike se sang Lili. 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 Nahsahk na pwacye na ingena. Muhta fin tepuh ah. Karihngihn score. Aaron Alagua, score 1 and 0, Team Hercules. Jeremiah Kechi, luhn team Pohnpei. Kuh ma Sraclihn on. Srackna pac pa batter se ingena. Benjamin Ned el sruhnguhlak. Sruhnguhlak som. Sasuclac. Bail out. Tuh som restriction. Ingena luhn team Hercules. Eche. Kahlwem ingena. Sringsring, Eche Ofanai. El oraclah puhn se. Sis tuhsruhk tuhfahlah el sifilpac kaing, kaing. El sifilpac tuhkuh nuh ke third. Slide. Eche, safe, luhn team Hercules. Oasr ke third ke pacl se inge. Safe, Eche, el safe, oasr ke third. Suhmaht na pwacye sringsring se lal Eche Ofanai, Alik, sruhnguhllah puhn se, el usaclwack nuh ke third. El uh, P Ned. P Ned, PJ Ned. Batter, PJ Ned. Pitcher luhn Team Hercules. Kahsrap, el ac 899. Kahsrap, el ac 899. PJ sruhnguhl na sun se som na tok ah, som na tok ah. Oraclah run se, utyak se. PJ el sruhnguhllah ball se ne tok ah. Utyak se oreklac sel Eche Ofanai. Utyak se oreklac sel Eche Ofanai. Kahto ingena sritacl uh. Eis. Free life sel, muhtahl pahng ma moul. Let free. Orekmakihn in utyak. Oh my, asko, lwen ekahsr na pa free, ingena moul Starlink uh. El sauklah uni first, safe ke first. Mwet nuh kwewa free live se. Nga topuk mwet sihm ke Messenger luhk uh, pa nga sang elos in etuh tuh kom srackna free. Batter, Scooby Taulem, luhn Team Hercules. Scooby, Scooby. Sringsringlac. El sauklah, tuhlihk se yame inge. Sislah koluk, nga ac koflana fahk inen tuhlihk inge, tuhsruhk kahto na pwacye sritacl lal inge. Na oruh 2 and 0. Team Hercules. Fohk ahkluo. Fohk ahkluo. Srackna utyak 2 luhn Team Hercules fin acn Tafunsak. Kuht fohlohklacna Mahsrol, on nahtuhsr uh oasr Mahsrol. Batter, Jefferson. Jefferson. Marilyn, Evin, kom etuh inen tuhlihk inge, kom fahk pac mwet an in etuh. Mweyen nga tiacna arlac etuh. Nga lohngol na Aaron Hilaire. Kom fin etuh kahs Mahsrol, kom luhngaslah pac on soko inge kuht in wi pac etuh lah meac kalmac. Jefferson el swing and miss. Okay, none. Batter none. None Jefferson. None el ahkolah. Pitcher PJ. Puntale, puntale. Siyo, siyo, banana, siyo, banana. Strike out. Third baseman luhn team Pohnpei Pokdong pa inge, Roski. Roski. Kahlwem muh tuhlihk ke Wilbacher pa inge. Roski el fuhlahkuhnang nuh right pitcher, pitcher sruokyac na fuhlahkuhnang nuh ke first uni out. Out luo. Okay. Next batter. Kristen Santos. Minna Santos se sim nuh ke porongo pala. Kristen Santos. Strike. Strike. Suhmaht na pwacye pitcher se inge. El sruhnguhlwacng nuh oruh second, second el sruokyac fuhlahkuhnang nuh yurin first, oraclah out. Tolu, wacngihn, wacngihn utyak. Kuht sroang nuh ke fohk ahktolu. Ingena srackna 2. 2 and 0, Team Hercules. Wait, Rod. From Rakainsen. 2-0, Team Hercules. Okay. Kal, pitcher Amber Ring, TK Baptist. Nga tiac kuh in nga puhtuhkuh na phone se. Nga oruh in kahlwem ke tuhlihk mwet inge Bluetooth-ang nuh ke TV nahtuhl ac muhta mongo tiac yak sritacl. All right, back to the game. Batter, TK Baptist. Pitcher, Felix. Felix Sigrah. Tiki. Okay, okay. Pitcher Felix Sigrah el suhpwacma. Tiki punch el se inge, tuhsruhk foul. Ac ma kowos fahk wona, wona, kahlwem. Kahlwem. Tiki sruhnga na ma se tuhsruhktuh foul ball. TK Baptist, batter, pitcher, Felix Sigrah. Fuhlwact ball se nahtuhl Felix. Score, 2-0, Team Hercules Kosrae. El. Championship game inmahsrlon Team Hercules and Pokdong. TK sruhnguhlak, srackpacna som nuh lucng ac som nuh tok. Tari Yaska, Tewin na Sigrah se lom ingacn. Sigrah se lal Chena. Srackna TK Baptist sringsring. Ac sifilpac sruhnguhlak. Som nuh lucng, ac som nuh lihk, ac som nuh tok. Felix Sigrah. Score 2-0, Team Hercules. TK sringilyac, shortstop el sruok. Ma srewot puhtatlac. El srackna tu ngwetacng liye. TK el oasr ke first. Off se puhtatlac, sruhksruhkihnyac field uh, sruhksruhk field uh, mihsrwesrwe field uh, oruh mihsrwesrwe ball se inge ke elos sruok uh. Okay. Batter, el uh, Richie Rich. Richie Rich, Richie. First, nahtuhl first lin Alex Skilling. Eltahl utyak, fly for free. Richie el sifilpacna sruhnguhllah ma se nuh tok. Zacchaeus Robert el forok foul, kalmac pa home run sel Richie Alex Skilling. Richie. Kahto, kahto. All right. Pa na inge on nahtuhsr uh. Wacngihn pacna on se sahyac. Home run se. Score ingena 4 and 2. 4 and 2, Hercules. Hey, 4 and 0. Tahfonglac, 4 and 0. 4-0, Team Hercules. Tahfonglac se. Nga muhta lah ngwetlah liye mwet inge ke nuhmna sie coffee ohiyac ice. Oruh nga ice lac. Kuht fohlohk nuh ke sritacl uh. Sritacl uh inmahsrlon Team Pokdong fin acn Pohnpei ac Team Hercules fin acn Tafunsak. Sringsring ingena check down lah inge oraclah bunt se, pitcher sruhkwack. Out. El out ke first. Okay, we got next batter. El uh Charlar Jackson. Muhtana ac Kansas City tuhkuh. El uh Charlar Jackson. Ball. Batter ingena luhn Team Hercules. Pitch ahktolu pa tuhkuh inge. Batter Charlar, Team Hercules. El bunt tuhsruhktuh foul. Strike se pa oasr ingena inge. Sringsring, Charlar. Charlar Jackson. Srackna pitcher Felix. Pitcher Felix el ahkolah. El ngwetang liyelah. Kenji Jeremiah luhn Team Pokdong. Pitcher Zbama. El oraclah bunt se. Oop. Pihsrpihsr ball ingacn. Out on first. Out on first. Score 4 and 0. Team Hercules. Batter Benjamin Cooper Ned. Benjamin Cooper Ned. Ingena nga sensen ke tuhlihk inge fahsr nuh lucng etuhklah pacna Starlink se lasr uh. Puhs tuhlihk srihsrihk. Ac sensen. Ben el sruhnguhlak. Som nuh tok. Nice. Kahto nahtuhl saoklah ball se. Oraclah out tolu. Out tolu. Score srackna 4. Ekahsr score an? Ekahsr score? Tolu. 4-0. Pokak ekahsr. Three. Bottom three. Pa inge. Bottom three. Score 4-0. Okay. Batter. Batter ingena luhn team Pohnpei, Alex. Alex. Aaron Elma Alex. Na team Hercules pa fahsr met ke game se inge, 4-0. 4-0, Hercules. Alex el sruhnguhllah tuhsruhktuh el foul ball. Strikes luo. Strikes luo, ball se pa oasr ingena sang lana batter. Pitcher, pitcher. Batter, Alex. Alex. Puntale, puntale. Sio, sio, banana. Sio, banana. Strike out. Bottom three, score 4-0, Team Hercules. Sringsring luhn Team Pokdong. Maverick. Maverick. Mav. PJ el suhpwacma. PJ el suhpwacma strike se. PJ el soenna ullac, el som na som. El srihngihl tuhsruhktuh foul ball, rekin na sonol Beverly Wall. Beverly el sruhlahk paol ma, I'm okay. Back to the game. Maverick. Batter. Maverick. El sruhnguhlahk, som na lucng, som na lucng. Ela torokrok tasisel yamena, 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 yamena. Ngalselik. Out. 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 Maverick el sruhnguhlahk kahto tuhsruhktuh out. Two out. Sainela Nan. Nan el swing and miss. El suhpwacma lucng, taran tuhlihk srihsrihk nahtuhsr ingacn. Sir, aukacsr ingacn. Lily, Lily, Lily. Fahsr ke kakisko la inge. Fahsr ke kakisko tahtlac inge. Oh, emet tahtlac. Altai wo na nga tahtlac mas inge. Wo na nga pahng mas. Oh, sruhnguhllah, sruhnguhllah, oraclah home run se. Kahto na pwacye sringsring se luhn tuhlihk se inge. Inel pa Nan, ma nahtuhl mama. Oraclah. Eh? Ma. Nan, Nan el sruhnguhllah home run. Home run se. Oasr ke score lasr uh, score lasr uh el ingena 4-2, Team Hercules. Jeremy Aaron, Jeremy, not Jeremiah, Jeremy Aaron. Me se, mson na kali, eh. Jeremy. Hey, Dalton, tuh tok lah ma se luhk ingacn. Suc kai liki ma sacn? Sorry, nga tiacna wi komtacl ke ma se. Tuhlihk na pa orek pacna oruh ma el lawot tuhkuh tu ke ma se inge. Batter, catcher luhn team Pohnpei pa srihsrihk ingena, Jeremiah, pitcher, pitcher, wind up, suhpwacma, up, Richie el Richie el soklah out. 4 and 2. Ingena. Top four. Top four. Score ingena el 4 and 2. 4 and 2. Team Hercules. Eltahl sa lah kuh meac se, kuht na lah off se inge oruh ne tui oasr mwet kuh meac eltahl sa lah. Championship game inmahsrlon team Poktang fin acn Pohnpei ac team Hercules fin acn Tafunsak. Pok ahkahkosr, top four. Top four score el 4 and 2, Team Hercules. Hello, AJ, AJ overnight alik. Musesre ball uh oruh. Half se inge sifilpac puhtatlac. Sir, ngwetacng liye acn tok ah win. Tahl oruh nga koflah live. Tahl fihlacng tu tol ma. Tatok pa Starlink se. AJ, AJ, sruhnguhllah. Sasuclac. Sasuclac. Out se. Score 2 and 4, Team Hercules. Top three. Top three. Score 4 and 2. Elo, PJ Nate. PJ Nate, pitcher luhn Hercules. Strike se sang Lionel Felix. Runner oasr ke first, out se tari. Ball ingena luo, ahkosr. Pitcher Felix sifilpac ahkolah. Runner se oasr ke first, wind up to second. Oh, pa inge pitcher sifilpac penrok. Union first, runner safe on second. Oraclah out luo nuh sin Team Hercules. Sringsring luhn Team Hercules. Catcher, Scooby, Tyler. Wona live uh. Out luo. Final game se pa inge, inmahsrlon Score 2-4 ingena. Ball se met sang Lionel Scooby. Pitcher Felix el sifilpac ahkolah. Wind up, to second. Felix el srihke pitcher Scooby el sruhnguhlwacng na oruh Felix, Felix el srihke na tuhlacng niyacf oraclah out tolu. Score ingena el 4-2, 4-2, Team Hercules. Team Hercules. Paing kowos mwet nuh kwewa. Off se inge oruh kuhtuh pacl uh oasr. Kikiacl se luo ke live uh fin tui mwet som, nga fohlohk pacna. Mwet inge pahspahs piacng ah, eltahl pahspahslac pac. Sahklahk, kuh main muhtana tiac kahs. DH luhn Team Pokdong, Jefferson. Batter, Jefferson. Pitcher, pitcher. Team Hercules 4, Team Pokdong 2. Jefferson sringsring, batter Jefferson. Pitcher, pitcher, Jacob Ned luhn Hercules, wind up to second. Fuhlwact lah, ball luo, strike se sang Lionel Jefferson. Pitcher, pitcher, sifilpac ahkolah. Wind up. To second. Live check, live check. Kom fin oasr kom react, live check. Acna tiacna fahsr wo uh, nga pahngon. Live check, live check. Pitcher, pitcher, ahkolah. Wind up. Fuhtena. Undale, undale. Sio, sio, banana, sio, banana. Strike out. Third baseman, Ruskin. Ruskin, seseyena, ball se met sang Lionel. Rusky, Rusky. Out se tari nuh sin Team Pokdong. Score se na 5-4. Pitcher, to second. Okay. Kuloh Yasko. Pitcher, pitcher, Jacob Ned sifilpac ahkolah. Wind up to second. Rusky sifilpac eis tuhsruhktuh strike, Rusky Wilbecker, batter. Out se tari nuh sin Team Pokdong. Pitcher, pitcher, sifilpac ahkolah. Rusky sruhnguhllah ne tok ah. Chalar el muhtana se inge tuhkuh suhpwacma nuh ke second. Rusky el oasr ke second. Team Poktang. Second baseman, Tristan. Tristan Santos. Batter. El sruhnguhlak na lucng, som na tok. Foul ball. El sruhnguhlak. Jack el sruok tuh tuhfahlah. Roski el tuhkuh nuh ke home se. Safe. El oasr ke third. El sruhnguhllah, sifacna usalac nuh ke third. Suhnak na pwacye. First baseman, Alex. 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 Alex sringsring, batter Alex. Richie el sruok tuhsruhk tuh tuhfahlah. Utyak se, out se. Ingena 4 and 4. Tie score, 4 and 4. Ac sringsring ingena Ela. Sringsring ingena luhn Team Poktang pa Maverick. Maverick. Score 4 and 4. Tie score 4 and 4. Swing and miss. Maverick sringsring. Maverick sringsring. Score 4 and 4. 4 and 4. Maverick el suhpwacr na tok kuht sensen ke Starling an. Kal ona ohiyac. Batter, Maverick. El swing and miss. Puntale, puntale. Sio, sio, banana. Sio, banana. Strike out. Right fielder. Talmuhl, talmilakya. El sringilyac nuh oruh second, second, el pick up la. Out tolu. Out tolu. 4 and 4. Score, 4 and 4. Fuhkah kahs ingacn. Kuht oasr ke top five. Suhmaht kwewana team luhk uh. Team Hercules el nuh sritacl na el lutu me. El tuhkuh ke ao 10 ah muhtwacwacack. Itto ke game se lal emet ah, ahkluo el sifilpac itto. Na game ahktolu lal pa inge lain team Poktang. Nohfohnna nuh kac. Kaikal. Esa. Facing in on Team Hercules, Dwight Cooper, TK. Pitcher second. El sruhnguhlak, el TK. El sruhnguhlak. Nahnelyac, mena. Saokot. Out. Kahto sringsring se, tuhsruhk out. Kuht sifilpac liye sel Ella. Richie. Richie Rich. Richie. Wo na pwacye tuh sringsring luhn tuhlihk se inge. Right. Felix el tolma, ac el sifil sifacna call ma strike. Fuhlwactlac. Fuhlwactlac. Srackna Richie pa sringsring uh. Tie score. Richie el lana sringilyac nuh ke second, second el saoklah. Two out. Two out, score 4 and 4. Top five, top five. Championship game inmahsrlon Team Poktang fin acn Pohnpei ac Team Hercules fin acn Tafunsak. Score 4 and 4. Top five. Jack el sringilyac na oral third, third el sringilyac sruhkwack. Suhpwaclah, oraclah out tolu. Tiac sringil sruhkwack. Kal sifilpacna paing kowos mwet nuh kwewa ke live se. Live se inge el free. Mwet kom pahngon muh moul oruh kom muhtana mihslac. Srackna free. Jason, shortstopper. Pitcher, pitcher, ahkolah. Bottom. Ke bok ahklimekohsr. Jason. Jason el sringilyac in full one second. Short. Sifilpac pihsrlac, sifilpac pihsrlac ball se. Kahto na pwacye sringsring se lal Eloy, el oasr Tiacna koflah liye comments ma ingacn, piacng ah. El sruhnguhlak, el sruhnguhlak. Pitcher el sruokyac. Catcher, Jeremiah. Runner se mas ke second. Out se, pitcher, Ned, Jeremiah se. Jeremiah sruhnguhllah som na tok ah som na. El lutiyucklac sifilpacna ngal sahli. Ac suhpwacma ball uh. El, ingena nga kuh in liyelah oasr mwet. Afyah finne wo sa. Starling kuh tuhsruhk na off se inge iwackin pacna ahkkoluk ke srihke se luhk uh. Out luo nuh sin team Poktang, pitcher el ahkolah, second. Jefferson el srengel foul, tuhsruhk foul ball. Foul ball, foul ball. Score. Jefferson. 4 and 4. Runner ke third ingena, pitcher, el ke second. 4 and 4. Out luo tari nuh sin Poktang, pitcher ke second. Jefferson el srengel, strike luo. Ball se sang oacna Jefferson. Sringsring batter Jefferson. Ingena out luo, score 4 and 4. Puntale, puntale. Sio, sio, banana, sio, banana. Strike out. Hey, score 4 and 4. 4 and 4. Top six. Top six. Score 4 and 4. Game, championship game inmahsrlon team Poktang fin acn Pohnpei ac team Hercules fin acn Tafunsak. Sringsring. Chaler. Yacl inge pa na ise na ise ball tok inge. El, kuht som nuh yohrohl pitcher Felix Sigrah. Felix. Chaler sringsring, tuhsruhktuh foul ball. Kuht sulpac soano lah meac se Chaler el use inge. Ma. Tana ten pahlaneng. Okay. Nga ke na masa. Okay, Chaler Jackson. Batter. El oraclah bunt se, el kahsruhsr kuht liye lah el moika, el oraclah slide se. Kahto na pwacye. Ma se Chaler el oraclah. El likiyacna inse inge ball se. First baseman, Benjamin, Cooper, Nick. Runner oasr ke first, runner out. Benjamin Nick, sringsring ingena. Hey, fahlah sukok mongo nasr. Pitcher Felix, el ke second. Lah meac moul lasr inge kuh meac se. Na usru kana nga kanglah. Srihke wen ngan liye. Runner srackna oasr ke first. Runner out. Runner srackna ahkosr. Ahkosr. Top six pa na. Pitcher ke second. Strike se. Kamwenim. Acna sie. Hey, ana kuh. Strike se sang Benjamin. Runner srackna oasr ke first. Srackna runner out. Score srackna ahkosr, ahkosr. Final game se pa inge. Final game. Sringsring. Benjamin Ned, wiyacl Gina Ned. El oraclah ball. On se tuhsruhktuh foul ball. Eh? Oacna sie ma na in kuhlahkihn lalo. Walk, walk, free ride. Second baseman, Etienne. Sringsring, batter. Second, runner oasr ke second. Batter ingena. Eche, Ofanai Olive. Strike se. Score ingena el 4 and 4. Tie score. Kuht oasr ke keten 5, 4, bottom. Okay, kuloh. Score, 4 and 4. Srackna sringsring. Eche Ofanai. Ali ke sringilac, third el sruok tuhfahlah. Short el sruokyac, uniyac ke second. Safe on third, out on second, safe on first. Safe. Out se ingena, tuhsruhktuh Ben el out ke. Ben el out ke second. Tuhsruhktuh. Well, sifilpacna wiyuc, nga fah tiacna fuhlweack live lasr uh. Nga som na som, nga fah tiacna tui. Srackna game inmahsrlon Pokdong ac Team Hercules fin acn Tafunsak. Sringsring ingena, el uh pitcher luhn Hercules. Pitcher Ned. Score lasr uh, 4 and 4. Tie score. Srackna tie score. Pitcher sringilac na rush, third el sruokyac lal. Safe, safe. Kal time kolah kuht in liye lah meac se sikyak ah. Kolah kuht in liye. Kuht tiac kuh in sa fahk ne kena fwack lah meac se. Kal, pa ingacn. Sang sie pahsan. Safe. Safe. Chalar el safe. El utyak. Ma se sikyak ah pa third el tol na yohrohl second, second el fuhlwelah puhtat. El, kuht fohlohk nuh ke game uh. Ac kuht fahsr nuh met. El uh, Rokrok Palsis luhn Team Hercules. El, out luo, utyak. El 4 ac na 4. Ma 4 ac 5. 4 and 5, Team Hercules. Foul ball. Kal ingena. Mwet uh tohtohlah tuhsruhk elos srackna kampare. Oacna ke 54-5, Team Hercules. Torokrokel fuhlahkuhnang nuh pitcher, pitcher sruokyac uni first. Out. Out. Tolu. Score el ingena 5 and 4. 5 and 4. Team Hercules. Team Hercules fin acn Tafunsak. 5 and 4. Ingena kuht check-i battery ke solar nahtuhsr uh lah kuhtasrlac yac. 73%. Okay, kuht srackna wo, kuht srackna wo. Srackna wo battery nahtuhsr uh. Sifilpacna paing kowos mwet nuh kwewa, sruhmuhn nuh ke live uh, live uh srackna free. Ac free ne ke na sahflah lwen uh. Tuhsruhktuh nga ke Yasko, lwen molwelah mwet nuh kwewa. Okay, kuht fohlohk nuh ke sritacl uh pitcher. Batter Roski, Roski. Roski Wilberger. El fuhlahkuhnlah ma se na tukun short. Torokrokel sruokyac fuhlahkuhn ma moe na pwacye fohlohkihnyac. Kom fin oasr in kucluh muhta pe in ekan, liye tuhlihk muhtwacn luo in tikac forfor nuhnak muhnahs. Sang sie GoFundMe eltahl. Nga live soenna etuh lah eltahl piacna ingena, finsrak Ritland tiacna lisyuyak. Sruhnguhlak na tokah, na tokah, som na som. Torokrokel saukta. Apkuhran. Home run se el oraclah. Kahto sringsring se lal el uh, puhkuhkacl met lal ah. Elan oraclah home run se. Oruh score uh ingena el 4, 5 and 6. 5 and 6. 5 and 6. Poktang, amen na pwacye, pa inge na pwacye championship game ah. Tuhfal, tuhfal. Alex el ingena sringsring, el sruhnguhlak som nuh tok, ac puhtat nuh tok. Kal, kal, kal. Srackna sringsring, Alex. Alex, el sruhnguhlak ball na ball se. Som tikim na fin lohm srahsrah se ingo. Oraclah home run se sel Alex ke team Poktang fin acn Pohnpei. Kuht akihlen Poktang moulyak, Poktang acsmaklac. Kuht akihlen elos muhtwaclihk. Mweyen elos anana crosslack lwen fun se sano team inge, ingena elos muhtwaclihk. Wa. Nga muhkwena lah prank se pa Yasko el inge. Muhtwacn se inge prank. Suhpwacma tala 50. Ac tari sritacl se na lah muh refund. El kahto na pwacye home run se oreklac piacng ah. Alex ke team Poktang, ingena sringsring Maverick. El, ac tari live se na nga ac puhlakihnyuck Yasko. Elan direct prank nuh sihk. Atacn lah muh refund, refund. Tuh ac fin Chen, kuloh Chen. El singucul tuhsruhk miss. Mef from Team Pokdong. Score ingena 5 and 7. Team Pokdong, 5 and 7. Fahsr in fongwena pa inge, muhtwacwacack srihngyak. Maverick el sruhnguhl ma na moise na toko tuhsruhktuh foul ball. Well, srackna pitcher se na el lutu ah. Maverick el ohsroklah in kawal, el fahk muh, "No, not today." Okay. Kuht fohlohk nuh ke sritacl uh. Maverick el sruhnguhl, Richie el dive in saok, tuhsruhktuh tuhfahlah. Ac Jack el sruokyac. Okay, Swin. El se inel ah, Swin. Well, scoring ingena 5 and 7, Team Pokdong. 5 and 7, Team Pokdong. Championship game. Srackna. PJ pa pitcher luhn Team Hercules. El lutu ah me soenna ayac ollac. Strike se, strike se pa piac. El ahkolah, ahkolah, suhpwacma, suhpwacma. Hop, hop, el swing tuhsruhktuh foul ball. Kuht akihlen sroksrok luhn lwen uh, mwet uh srafuhlac, mwet uh som, kuhtuh som, kuhtuh tuhkuh fohlohk. Srackna nwacnwaclah inkacl uh, kuht akihlen tuhlihk mukul fin acn uh pa lucng liki lucng acn se Fred Ned Likeng. O, lwen uh, kuht akihlen wacngihn mwet nimnim inkacl uh. El sruhnguhlacng. Kana sonol pitcher. Kahto na pwacye. El sruokyac na, selaklak na suhpwacma ball ah oruh wacngihn utyak. Min fin nga pahtlac in suhpwacma, na kuh pacna eltahl utyak. El sruhnguhlak, el sruhnguhlak, ella, ella, torokrok, torokrok el sahflah. Puhlakihn ma nuh ke op se. El fahk muh inen tuhlihk se inge pa Suwin. El use inel Suwin se ma nga tuh tahfonglac. Suwin Weston. Sringsring. Batter, Jeremy. Score, 5 and 8. 5 and 8. Poktang. Pitcher, srackna pitcher, Jacob Ned se na el lutu ah met ke ao se inge. El fal nuh kuhnacng, Jack el sruok tuh tuhfahlah. Suwin el utyak. Jeremy el oasr ke first. Kuht liye Mercy el okahrkahrwack. El fahk muh sucu lal pa Torokrok. Kom tiac mwe sucu lal. Tanglelya Jeremiah, ac Jeremiah el foloyak mweyen el ke srihngihn, el masrinsral in sringsring ball, el tiac ke in tatngaluhl. Okay, score. Nga tuh tiac lah ekahsr score se inge. Kuloh ngan liye score se inge min. Nga tiac kuh in liye. Ke second, runner ke first. Jefferson. Sringsring Jefferson, Jefferson. Get in. Get in. Score. 9 and 9-5. Pokake ekahsr. Pokake ekahsr. 6. Lucng kuht in. 6 ten. Batter. Felix. Felix. Apa, Felix Sigrah. Sringilyac. Patalah short. Som na tok ah. Na oruh oraclah utyak se, eh? 15, Team Poktang. 10 and 5. Pa mongo. Para. Kamola ya. Sangi. Sarah. Sarah, paka. Sarah. Oh. Paka la pa. Rusky Wilbecker, el sruhnguhlak. Poktang, Pakutang, el 10 and Hercules el 5. Rusky sringilyac na oruh short, short el sruokyac uni nuh ke second, second el uni first, tuhsruhktuh tuhfahlah. Manager man. Kai fa misan live se luhk inge. Kuht mongo tuhi. Hey, Pedro Santos. Ngan ke inen proxy line inge muh Santos number 8. Oh, Tristan. Tristan. Sringilacng. Richie el ukwe. Sauklah. Pitcher Sekius Robert el fahk muh out. All right. Sosr se inge, tuhlihk se inge suc molwelah Eroy. Rebecca Lapalek. Palsis. Kain Manny, kom kuh in kahsruhp nuh yohrohl, molwelah kuhtuh ma inge. Kuloh, ac na in ma kuht srihngyak. Kuloh kuht in kakelah kuht in tiac srihngyak. Score 11-5. Championship game inmahsrlon Team Poktang ac Team Hercules. Team Hercules enenuh 6 in fahsr ac 7 in itto. 6 in fahsr. Game se inge game suhkahyak na ingena. Score, 11 and 5, Team Poktang. Sringsring sahflah luhn Hercules. Sringsring, Scoopy, taulacng. Low ball. Suhmaht na pwacye tuhlihk inge. Team soko inge na sritacl na in lutu me. Team Pakotang. Team Pakotang el 11, Hercules 5. Game sahflah ke lwen mihsenge uh. Na kuht mwesahslah kuh in fahsr nuh in kof ah. Scoopy el sringil ac som na lucng ac som na tok. Score, 11 and 5. Team Pakutang, Poktang. Last sringsring luhn Team Hercules. Elos enenuh in oraclah 6 in fahsr ac 7 in itto. Tuhfal. Game inmahsrlon Team Poktang ac Team Hercules fin acn Tafunsak. Game se inge yen saka pacna. Walk. Walk. Free ride. Sringsring. Team Hercules versus Team Poktang. Score 11-5. Team Poktang. Out ke first. Safe ke second, Scoopy. Batter Richie Skilling. Score 5 and 11. Team Poktang. 5-11. Team Poktang, Richie, Richie, sruhnguhllah. Ball se na tok ah, na tok ah. Kuht, kuloh, nga soenna kuh in fahk lah meac se. Kal pa ingacn ma se kahlwem ah. Kal fahk muh home run se. Home run se, home run se pa Richie el oraclah. Puhslac home run lal el uh ke lwen mihsenge uh. El uh Richie Alex Skilling, nahtuhl Versilin Alex Skilling. Scoring ingena 7-11. 7-11. Team Poktang. Team Poktang 11. Team Hercules el 7. Shorts, cover, check, check, Paulin. Jack Tauleng el sruhnguhlak ma na fuhlwact se som na tok, tuhsruhktuh Maverick el mutullacna ac ngal selihk. Kahto sringsring, kahto sruh. Score. Score. 7-11, Team Poktang. Kuht liye Alonso el sroack. El Alonso, pick. Pahyuck sel srack. El sroang oasr in base uh, kuht ahkolah liye. Fahsr met pa Team Poktang, el 11, ac Team Hercules 7. Philip el single. Kollac, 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 kuht tuhfahlah ingena, kuht tuhfahlah, sringsring sahflah, sringsring sahflah. Batter ingena, pick, pick, Alonso, Alonso nena, Alonso nena. Ingena tuhfahlah ke ma, tuhfahlah ke ma, Sushi uh el wi pacna ahkkweye insiyacsr. Alonso. Srengel ta ma sresre pa ta. Score 7-11. Team Poktang. Ela, Terry Asher el sapsap ma elos in kelakyak. Elos in kelakyak. Alonso srackna srimsrim. Ekuh tuhlihk se inge oraclah home run na kahto se. Ac kuht srihke liye lah el ac kuh in oraclah sie mweyen Team Hercules enenuh utyak. 7-11, Team Poktang. Sringilyac ma se na team lal ah tuyak. Sosro ac israsr. Nga ma in tik se nahtuhl. Pick. Alonso. Oh! Puntale, puntale, sio, sio, banana, sio, banana. Strike out! Sahflah game se. Champion som nuh sin Team Pohnpei. Puntale, puntale. Kuht akihlen mwet tahfuhn Pohnpei uh tuyak. Asa. Good game, good game. Kahto na pwacye. Well, sahflah live lasr uh. Kuht pa ingacn. Sahflah game se, score pa 7-11. Enenuh stosah 7-11 fin acn America in sponsori sritacl se orek mihsenge uh. Kuht akihlen el Paul Asher, el tuhkuh susu in oaksohk ac tahklac wi Poktang. El uh pa kuht fahk uh, etuh mwemwe in tuh susu in oaksohkyang tuhkuh. El uh, in na ma wi oaksohk ah. Al. Ao, mwet uh som. Soano kuh in wi orani. Kal ngot lemos. Sahflah game uh. Sahflah na inge sahflah uh. Ngwet tiac sifilpac live. Nga ingena mwesahs ac sukohsohk in som nuh in kof ah, ac sruokyac ik se na el rit an aina tiac mongo ik. Kal. In na ma petsac se pa orek. Aok, puhkantwen, kona ngan oraclah ma se na ma wi us. Soenna tari. Sa. Pal. Kal. Yasko. Esam, wacngihn refund ke kahsruh. Aaron. Aaron el muh presentation of award pa orek ingena. Kom fin ke liye, kom stay tuned. Kom fin kawofo, kom sukohsohk ac etuh lah team Poktang el itto ke game ke yac mihsenge uh. Kahlwem muh eltahl itto ke yac tari ah, ac elos sifilpacna tuhkuh ac uslah trophy se. Kom fin muhta sahyacn ngalyak ke trophy se elos tuhkuh uslah inge, kom ahkoe kom nuh ke next year. Kal, kais sie tala suhpwacma tari, tari sritacl uh ingena pacl in moul live se inge. Komtacl esam ke nga tuh fahk muh oasr live se moul ah. Live moul se. Kanon live se orek ingacn pa kanon latest news fin acn Kosrae. Kom fin ke wi lohng ke latest, mwet new arrival, kom stay tuned. Ma na ngan block-i ah mwet se fahk ma se fong puhsrek ngan ke pacna. Inselahklah. Kal, Sarah. Kom par ke yac? Okay. Nga srackna live ke kuhtuh kuht lah ma inge. Wona. Ha? Muhta vlog. Michael. Sana kom tuh. Mwe fahk se pa inge. Kom fin oasr Inkacl uh, oasr pac inekan, kom liye tuhlihk luo in tiac kena muhnahs suhpwacltahl ma. Nga tuh kena live na live ne Jenna et liyacltahl lwen na wowo se. Kuloh nuh sin mwet liyacltahl, kihtacltahl uh sang kofs se nimeltahl an. Esam, Cash App luhk uh pa Ele 899. Ele 899. Nga ke yaskulan sifilpac suhpwacma sie luhpah. Kom fin muhlkuhnlah, Ele 899. ELLEY 899. Yasko. Sulpac, Mary se kom kuh in sifilpac moli pacl lom, kom in puhslah na pwacye comments lom. Mwet puhslah comments lah, tilac free live, ingena moul. Nga ahksruhksruhk, kuloh nuh suwos nohfohn na ke wi, ke lwen ekahsr ah, fahrani ke lwen mihsenge uh. Special kuloh nuh sin tuhlihk nahtuhl Foster Wake ke business se laltahl oruh nga kuh in live wo ne ke na sahflah game championship break ke lwen mihsenge uh. Nga fuhnuh etuh, luhkuhn nga na use na ke lwen se na met ah. Nga fuhnuh etuh, luhkuhn live uh nuh sun na ke lwen se met ah. Kuloh nuh suwos nuh kwewa ke wiyuc, kuloh nuh sin mwet ma Cash App, kuloh na ma luhlahp. Cash App lomtahl, komtahl suhpwacma inge, el ahluhkwelah suhnuhn packet in ice cream limekohsr tari. El suhnuhn ke sin won tolu, ac rice tolu, kuh ahkosr, suhnuhn nga uniyac soko pikac, oraclah, kanglah, ac live. Ma orek ingena muhtahl muhtahl, kihtaclah, kihtaclah. Award ceremony, presentation of awards. Leadership luhn town government council, Award pa receive ingena. Kuht in sumi ac pac kontanielah ma inge donateyucki. Kuht akihlen oasr forok jersey suc donate sin, nga muh sin sie acn muh kuhkap forok fin acn Pohnpei ah. Kuht akihlen Kaki pa fin tepuh se, Kaki from Kosrae, wolacna, Kaki wolacna. Pa ingacn kuhtuh ma wi trophy ac kuhtahkuhtlah inge. Na. Kal, in ahksahfye live uh, kuloh nuh sin mwet nuh kwewa, kom fin muhtwacn lwelah se esam ma kunom ah, sifilpac in pahsruh kilil luo, kakisko ac towel luo. Kuloh na ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa, ahksahfye. Mary se puhsisacl sramsram lom an, puhsisacl comments lom an, Cash App, dollar sign, Ele 899, dollar sign, ELLEY 899. Nga tulokihnyac kom in suhpwacma, kom fin tiac suhpwacma, kom ac tiac wi liyeyak live. Ke party se orek nuh sin tuhlihk nuh kwewa, mwet nuh kwewa ma tuhkuh nuh ke sritacl se. Kamlac oasr 10 ma. Nga el fah live in, tuh fin kom tiacna kahsruh, meac se kom etuh. Ingena kuht sang pacl an sel Aaron. Aaron. El fah ohsun.